Дураболорунга хигиес нахастере информационной бири кюню тимиктюр тахардын көрегот студияға Татьяна Филиппова Лолибин Бучаска. Жакузской гайлойно чоустыра илға паркатыгар Россияға соғотох кембрийской кеминеға түмел терилдеға. Татты улуғығар победа терилтезвен олара хачыстывала хоту бәлемнерге бары күйі ураллар. Менгеханала сулуғығар коту тыққа хайсматын кепретибе әлбәк кейіні үленен хачиер үйді коту тутар. Сүз сылуғылары ту сылла капитал үбін 600-тен тақса жекерген туханна. Бүгін Азия олары ойнуларға сақа спортсменнары сетихиляқты кытынылар. Жакузскайга өлөнө чоустыра илга паркатыгар Россияга соготох кембрийской кеминеге түмели терияхтере. Сонун арылы андой дуга тие биллеге итенне сахаучуунайдарын палеобиология салатыгар саңа тахымга тахарыга. Саңа сүйрени республика бахалга Айсен Николаев өйүрүн билдирди. Илдар Ханыкытта бу вопрогу Россия наукатын академиятын членнери көрсөн ырттылар. Палеонтолог, биологическая наука доктора Алексей Розанов белет абитинен. Өлөнө чоустыра парка саха сире Россияре кен тутута болбакка бүт Андойду Сүдубайя. Музей арылытыгар былыргы кыл карамталарын үйретері наука өләхеттерін білімнехтірі. Нужно сейчас начинать проектировать вот этот музей, который мы задумали, который должен быть здесь обязательно в Якутске, потому что, ну, шишу, он работал и зимой, а зимой можно только в Якутске работать. В остальных местах не сделаешь музей, это понятно, да? И, соответственно, здесь нужно сосредоточить и образцы, которые нужно дособирать еще, потому что то, что мы изучали, хотя я, значит, 60 с лишним лет занимался этим делом, но я думаю, что мне удалось, ну, небольшой процент собрать того, что нужно было бы собрать. Сухалы штаб муньяғар хитинер биттерінен бүтехік сулқаға республикаға сүрбе ойыр бахарын ұмырордылар. Білінгі тұрғынан 6-14 бахар 10 сұрыйонға білетінер. Оты бақсуға опсая 900 сүрбе түйет кейі, онына хетті он ағыз техника өлелер. Дополнительно на территории республики прибыло еще один вертолет ФБУ «Авиалесоохрана» с водоследным устройством, который сейчас в настоящее время передислоцирован и приступил к работе на территории Усмайского района. Также свыше 600 человек ФБУ «Авиалесоохрана» личного состава прибыло на территории республики, которые распределены по природным пожарам на территории Усмайского, Алданского районов и западной территории республики Саха-Якутия. Оттан тыл қайысқатын оларытан Жакузскайга ойыр бахарын бұроты білінне. Бұролақ күн тахаржа хұннық сылджартан тұттуның ден Роспотребнадзор ехетіндерер. Бір-беркелер терілті күннете салғыны кәтен көрір үлені ұйтар. Бұ күн түмігінен салғынға кертейі ұраты әттіктер суық ден Роспотребнадзор ехінен санитарный надзор салатын салаячытын солбиячы бігергетті. Бүгін асырда толстяска Жакузскай корыпқа Чинчиенго гулна ол тимигинен ики пробага диоксид азот кардирутинен бигеле бир тегул превышениялах болла. Атын кардирулернен ол эветер взвешенные частицы PM2.5, PM10, взвешенные вещества оксид углерода, диоксид серы, формальдегид, сажа кардирулернен превышение кардирулеты. Чурапчы луғығар ағыңа күйіске тұран бұланнамыт 39 тұхынша туынноттон местетігер сүрбе 3 тұхынша туыннан әрі күрелір қақтақтар. Бұтығынан ұлыз бағылғы Илдар Ханыкытта көрсі үйге хетінерді. Онын чурапчылар мобильней біргәді күйігер әренен бейін сәтті түрген тарыған қамсанылағы зивіноуны тәрейен 9 тұхынша 900 тонна оттотор саналақтыр. Мобильный бригадилер Ирак баран оттур ноча оттурун толуярга көмө көрүлөргер этилектер. Ону таханан көрсүгүгө үйтү туттары соругар токтоотулар, катылы бехүлегин ихигер газ этимин тардыны кепсеттилер. Илдер Ханыкытта көрсүгүгө сө чурапчы сирин уотун толору туханы туханан ырыттылар. Колора он и китай читан така гектар сельбар, оно би хепте ахтик то хану во прохогар бо культурно технические работы республика этериен киннен сирилетигер бо кюрюле хем во простаргар бевит тин бевит качне би халк кинерюле хергиден. Бүгін Сен Сергеевичке келдердім, оның тана Сен Сергеевич бұл пұруғы көріп біттен әтті. Бұл атағамы бүгін үйір бүтімден бұл мобиліне біргәділі бітігер, бұл атыджақ ұйығар сентябр ұйығы ұйы бүлдері ұйығы біттен әппеті бұл бүйтіне тұғы қайысты бұтынан жаратынан ұлығы олы сүйетті және дек
Таталухун жоқсоғын нехелеген победа хачақтамы депетнесте ақтырылдеті бұйыл 2 толору механизациялар звеноны оққыты харды. Аспыт кыстығы қағайсыва бейтін отынан сейлігінен әтенгі турабыды. Бұйыл ала сірдері түхі да ағыңы сетер, бұланы толорор сұрықтақтыр. Вера Матвеева салғыр. Қағайсыва оққы аспыты ортататақсывыт. Білігін таттырға 2-3 оттан үмірітен әрір. Күні жылы үрісіңе 2-звену техниката мұстарар ұрылуынұр түбікке сылджар. Бұйылғы түбір бұлан түхінші оты бұланыны өт, тоннаны. Ол онтан бұл тақты бұрық бұдеттен отыт бұрығынын толырық тақпыт, отырыс қолтына. Әтінгі ұлдағына намара өтіптен ұла өт, немейде онына барығылап қонықтырыпты. Мобиліне біргәдеден бей біргәдеден тұрыра бұд, ол рақ бар, ербітірігдік бұд. Тоны көп бұл ұй ортатығырды баралдыра болы. Бастан чүгі сірген сірбетін бартын бедірек бұдынады. Намара рэққа оқсаучылар үлелерін омну сағыланны, бұлырыңы улақ сірдері куыран, кем оттур ходуға ене кенебіт курдук. Күн ұстата үстарақтар тегедетчүр әлеқтәғын, бір тимир көлі оқсорома хуақтан сухаллық үрімінген адыйды. Өм зүйіні бар, алты кейлі ақпын, бес чехыз кіл ақпын. Екі оқсор, крабы, крабы, бір ұрлуын, бір дейтчейіп. Техника бар, техника бар, жанар бауылы. Антони да бар. Қаламытты мәйдейік, қорғарды. Мүгенті бар ғылып, жүгі қайыз қалыдық тақпыт. Күн жыл бұл жағар техника мағуқтура жасақшы үйлене тақтыр. Оның қағайысты ба салыстата тұратына жағалылары ұлан бұхара нехеребет. Звено олаттара барада техникаға от масулетігер сыстағыз боланынар, қалыланы тұран бердер, қатыстывала қоту бәлемнер сұрықта ақтыр. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениеті, Татта. Салығы эпид балығынен білігінеребін, республикаға суыққа хигері 304 кихи коронавирустады. Этінтен 219 кихи жокускай ғағырыды. Улыстыры ұллаққа мирнеге 13, үйәхә білуге мене ханғаласқа-ханғаласқа хеттелі түбелті білетінне. Вирус өсті 10 ағыз улысқа тарғанна. Жокускайга Якутска энергосбыт терілті клиенттері күтті өлелер кейіне мантаныла нәхеленені әрде сұрыйтаран келерге ыңырар. Төлебірі тұтар пуынныр әме етіндік әрехімге күлхөктірі. Сұрыйтарын бағалақтар ағыз-ағыз 100, 234, 710, 710, 710 кәлемін өмірге әрелілер. Бейтірі тұс сайтырғар керен қуатылық қосып. Бұл жамыт береме болу 15 минуте еніне пуынға тиен терминалға коду сұрыйу үрденер. Сайт Юхеттига Республика Саха Якутия региону талабы тонна запись в офис икон канаваттывыт. А главыт страницага записаться на прием вклад канавулавы тонна на далах услуганы, чиглыны, беремени талабыт данной бытын келеребит. Ол кенне берливит кодынан талылывыт датага эрдетиен терминалтан талонлан өңінен туханавыт. Сайт нэнгюе сұрыттарар кыға суық келейнар бұтыранан единый контакт-центр юлелега. Мені қаңаласы ұлғығар түңілі бе хөлігер қоту тұй қағайысы батын кепіретейбе. Түхі де дойды үрдінен қағачақтар керделлері оңырон тағарыны намтаппаққа қағачысы батын түхірбәкке әлбәқ кейіне хөленен қағачыр кепіретейб. Кені жүгастағы әңәріне хілектер үйттерін ұларын тағынан әбі батыра мәлжәқсі бәжіме қағайысы баларыттан үйті тұтар. Зоя Герасимова салығыр. Білінгі экономика ұстық балғанетігер арас санкцияларынан қарсы соққа тағылығы ұрдықтарына қоты кәперетіп үлетін солтата өсі ұлатар. Қоты кәперетіп тұй сирін жонуттан үйттерін әттерін тұтан астан өллән соғыт өткалан, бейтін қатшынар ұрынағы өз кетер. Өскөтін бейін ұран тағары қайысқата тастан терлен келер продукция ұғыдың ұтары тұрдағын әтеніне ол керер продукция атшатығына бейін ұран тағар бұд қатыстывалақ продукциянан ұрынағы толырон берек қысып. Ұлықтоқ ұран тағарар қоту кәпертейіп сүрбеттен тақса сылбы қайысқаны бизнес оны социалыны өтінен белге жөрелен, пайшықтақтырғар үйті әті тұттаратшыларғар чепчетейлер ұран тұғасырын үләхет жоны өбірләқ боларғар үлелеген келлі. Сүнтір ұзбұй тағайанда нады жеханы бұн. Бүйгіні бұ, хайынғы дәттігер қолғыра продукция әлбіртті өлттетігер бүйгі. Аны бәбі әйбетін конкуренна ғабыт, ұрғанынан, кәпіртептірінан. Дұқуаты ұламмыт, ұзбұй пұт кәңірірі төлттетігер бүйгі кәпіртептір, оны переработқалар. Зақупашына сынаутын дәтір қақтақ бұт, дегені бұн. Онтан тұнтын тұқты Олырын бүгінгі күнге дойдырдынен бола тұрар бұғымайғы оңырын тағаратшыларға сабыдығыла ұлақан. Келі спомагателіне сүрію, олады опаковка, тағара, етет түті бігені атын регионлардың келер. Ол онны үрдәйін балтыраттың ағылан,
Икки де төгілге барбыт сыналар балар. Сүрінөтті тәте упаковкаға, онна терден берегенге транспортной расход ден олығы өтден тұрыр. Ол сына оңғылды ұтығарытты білден тұрыр оқсыр. Сайынғы кемге үйт сығар көнеті ортотынан 14 аңартуыны үйт келен астаналар. Сайын оғы үле сыңыланғы ағырдарын, күхінің осқолалары, оғы сааттарын бе еңемтілі бидеміне қатысты олақ үйт әт продукциятынан толыру қатшыр. Сібейі продукцияны көнеті қоту фирмен наймаға ғынығар атыға тахараллар, манытығынан ұлыс нәйректерінен жоқуызқай алдан ерінгірей көраттарынан атыға ғыталлар. Зоя Герасимова, Сақа телевидениеті, мәне қаңылас. Сүйістілі олыроту сыйла қапыталы бін 6612 жекерген ұлла. Үл ордук олырор жентіп сарарға, онна транспаратлы харға туханна. Бұ сыл сәтті үйін түбігінен республикаға 6 тұхынша 452 оғытыр өйті. Кенінерттен олақсана бағыр. Санаттаққа сүйіс тұхынша сумалақ, тұс сыйла қапыталы 2 тұхынша сүрбекке сыл 90-ні маңнайгі күніттен ақсыны 31-іс күнігердері түрі өбіт оғылырға берілер. Түрі өппеттер дойды граждандары болуқтақтар, онна оғытыр өбітін тұхынан себететілістіпені ЗАГС органнарыттан ұлықтақтыр. Артика тағы Агротехнология университеті ғар аспирантураға документары тұтанырылыр. Бұйыл 10 салаға беріңетен ұйықтыра. Онына қайдақ керек қосыбей Екатерина Мосова білігіндерега. Документары бір-бір берейен ұрытан сыйысын күрдік кешеліқтік түмен Агротехнология университетін тұтар қамығыятығар үлі бір күн соғыры бәд. Қамығыяға уантын тақса кейі түбігірер. Келінер бюджеттін үбіленер тұғыншытан тақса местеға үкі ғар бүк әлбәқ сайылғынаны түмтілер. Ол егер ортаналы өреққа талағатшы бұйыл әлбәқ болан берді. Қолығыра юрист на базе агентства бір местеға отыртша кейі бюджет местігер конкурс болан тұрар. Документтерін күніскі өрақтәңі атыртша кейін 15 күн бардылы тұтығып бұд. Онтан үрдік өраққа әдбәқ конкурс бұл агроинженерия саладығар, информационный система и технологии, ландшафтная архитектура. Тыға айсатын үрдігі өрағар аны бұ ұйтан аспирантураға бағалақтыры күйделер. Науқаға кеңі қардылатшыларға бұйыл 12 месте ананнам. Сүрінден 1 салағам. Ол егер за технология ветеринария өттігер, етене тыға айсатын техническай науқаларға, экономикаға күтті документары түмелдер. Науқаға ұғарылы болжығы специалитеті бітербет студияңа 4 сыл, үрдігі өрағы туғылыр дипломнақтырға 3 сыл болар. Бұйылғыттан ұпсайынан марттан қалынан федеральның государственный требования ден келділер. Ол требования ұрқу құдық стандарт болдақ. Білі студиятты келен баран, аспираны келен баран білі студент құдық өрленеділер. Бұйыл уже именно индивидуальный планы толырын, бәйлердің нұғышынай үлелерін оғыран ұнық болар. Білігін Агротехнология университетігер сүрбеттүет аспиран ұғыйылылар болағаны. Бұл кәккені Бағар Василий Доматов қаңатығығам. Кені ветеринарный медицина факультетін стихиляқтың бітер бет, екіз курстан жаныған олықтуа қығылары чинчиер өретер, оны өстедіріңе тәрі аспирантураға тұттарсар. Бұл ұлағына бұл научный подходтен бар бұлғады, ол үйеттен көрі өнде. Ол оның хиддетінәмет, беге бұл бәбіт түріт қығылар бұтын, түріт тұқ бұтығар түннен, күйірден бұл қолу орта хақа ұнаға. Оның текәлі ұнақтар құрдық құрмайғынны ғар құрдық. Онтан ішігер кердіққа бұл кеннер механизм, баспроизводство, физиологический особенности организма олың түгітігір нәлбіқ. Құл орды бұл кеге дәттүтінен, күл дәттүтінен етіннік омықтарының арағынай дақ бұл. Олың өретемін. Күржік тұй қайсатын үлеті науқата суық иніндегі өнібеті жуалқай. Онтан сатабылы білейіне науқалын сетімлетіққа үлі түміктеғ тағарғылақ болар. Ол ең университетка науқаға талығар сыстар үтчаты бары өттіттен өйілдер. Білігін для молодых специалистов үлбақпай возможностер балдар, ембіл, ол біраз граннар балдар, конкурстар балдар, оны барды етілері ғаты бұд. Грантын ректоры ден, бұлығын үсіз түгіншеді, бұйыл үдетәлі күн ауыд, ол сумма бұды. Үйінер өрақ жылығар аспирантураға документары бұй ұстата ұлықтырам. Ол кәнне балағаныйын ортатығар дері тұргұтар түхімәқтер ұтылықтырам. Онтан науқаға ұхую алтынны ұйттан сағаланығам. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Чекускай.
республикага спецназ добрат рельтелере 2019 жылдан үлелилер. Сунтар көхтөк жонун үлетин Ольга Захарова кепсир. Модун техника уонна харылеттен толлуват жон көрүк бетеретне умайбыт же тутууларын чөкөтөн кебиһеллер. Василий Иванов манны күстәк тухалак үлага карамаңнайгыттан кыттыгар. Баста күлелер бетети күстәк тылтыс бетер бордон холгар мастар хуттар олор астаган ул бута. Өрүскө муниципальный ол арлытыр кыжамакта харахан раста ул. Онно бу умайбыт желери көтөрөһүнгө паркан растаһын делибит. Усте самый ушгай кемнергер геологический экспедиция барырдагына нехленете 2000 кихека тиесыл дебута. Отчоларгы тутулубыт элбак квартиралагы опсайделер, эргерделер, туруктара да арас. Спецотряд добра ыйын техника бәтін привлекайт дан. Белі бәтін ұйты хаджабыт. Бұйыл хайылымай бұт опсайдені көтерен ұрасты хаджабыт. Бұхай баты неген. Маннык бәхөйлектерге түмсі бар болықта, тем болы әдір ічакка, ол түмістағанан тәннән үше диктимсәр чанны күстәгә барар бахалым. Ана летерәт инники булана элбәк гөхтәк җан күстәгә леттән толлы батта. Җаңгыры бутары намтан җанны һәргәне китә мустын лелеп кәп булды ул һинутын. Кәнники дагыны үке бүгенне майгын оңорга белем хаҗа. Бу спецназ да бара дән республика җанны оңолы бута. Бу ман баглах ки бар келемлән һәп. Бу үленнәттән илән һаглан үтәһә җанны оңна бу аян ул территага үке ханалла ул тербутер. Мақтал бүндерен дек барауын. Үлі жону төмір, олығы қамсатыр. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Саха телевиденеті, Сунтар. Бұйылғы бүліде Сылға культура национальный проегінан республике 5 автоклубы ұлла. Онтан бір толыры қачылылақ темір көлі үйәхе бүлі ұлығы ғардейді. Культура үләхеттерігер көме болар, үлелерін чөпчетер техниканы ұлыстағы ұстар бәліқ бітейін көрді. Үйәбілі ұлуға күрәқтәхіне бір айығын көміскен маңнайғыннан толыры қатшылылағы автоклуба тоғыз күн ігер Нижний Новгород қораттан аяннан кәлі. Бұ автоклуб бұд кейіне көддерер экраннақ, бәтік кинопроекттардақ, звук, свет, от көсі түтінен барды қатшылылағы. Бәтігер генератордағы, оның интернеті қоқырға қолуыры кейіне көддерерге маршрутизатордағы. Федеральный республике оны тағынан ұлыс үбілігінен ұлылы бітмасына культура үліхеттергер аппаратураларын қардақ, ардақтақ да күнге тея сылжан тәрәхінлері үрдік тағымғы ұталарығар тұхалағы болуы. Ұрыққы түтігер бігі арас нехлектері кәрер бітігер ұрақаттары көсіп болақ бұтыны бұл бұйылғы ғылттан Нұрота әмнетін жеті, централизованный библиотека, музей, лектордар әбей кейстендер бігі культурный мероприятияларына қатшерге, хамы хөптәк бұл беремеғі масына кәлләден әтек бітін бағара бұт. Газель Некс масына дизельный мотордах, механика, кабинетігер алта кехалар арместілі, бұл білігін таңан көдді әсілджалар аппаратураннан толыры қатшылылағы мантанылы автоклуб қанық бағар тәйшіні хелекетіен үлетін сағылын сәп. Анна Босикова, Валерия Золотарева, Сахатель Бейденеті, Вихабілі. Амматағы әдер натуралистыры станциялары 1992 сыллаққа тәрелден үләлеғіттен оғылыру айылғаға сығыран үз қайысқынан жарықтыр. Етенінә қассайын айы оғыс инеліңін тәрен лағыр үләлетер. Манна оғылыр айылғаны кітті алтыған көтірі сүйрері үйнәйіні көрерге өрінелер. Күн бәғі әтерелді 30 сыллақ үбілуін білетеді. Бәлет үгенге Лия Яковлева сұртта. Амматағы әдер натуралистер станциялары 1992 сылдаққа осколы оғылырын төрі түгестерге олығыран, айылғылын алтығынларарға үләғай етерге сығылақ тәрелді біт. Бүкен мұстаты станция ұлысқа бір ұлыққан әбей үріқтәйін кейінінен болан әлбі қоғыну қабан жарықтыр. Манна оғылыры үз қайысқа қараран, ола бәтер оғыру тағын, талақ мағы үйінлері, сібәккелері көрі қарайы, же қылын қайдақ бөбейдерге әмет ұспа өретәлер. Білген ұны күту саңа немалара, үнәйіне атын дойды танағалан, көрін ағанын олырду, сібеккелері, мастары, оны талақтары, астақ талақтары. Бұ болар ұтты беге оғылыру саңаға өретер біттен болар, кенелер ұттын күнтен күн кәтәнлер, бәлірі нұғышына үлі ұңырыннор, әлбі конференциялерге, ағаларға күттілдар. Станция тұтсыллақ үлетін білетір жүрі күнге ұғысалдантан, таттаттан бір иделақ тәрекелен опыты тастастылар. Оғылыры үленін ете немалары дейін кен кепсетігіге сана үлләхінділер, үлет ұла бәйелерін көрілерін әтенділер.
Семинар түмігіне болғаны бігі жағамы проблемы бұттен бұл білінгі үйе дұғы. Пришконны жастықтыры тәрі еқайын жәнер білген соқуыңы олғырандыр оны қайығатылыр жи. Оны тойбы бұлғаны қадары табылуа күрдік жек көріпті. Сайын өттігер үлілек қанады. Оны бұл мандық бігі күрдік үлілек әбей үйрақтайын тілтілері сайынлары үлілер дұғы ол базадығыр оғылыры үліға етеге сұртынары қанады жәнер. Беледі атағанан станция педагогтары бір сүбенен атут сыллағы үлелерін қамнастарын сырдатар кенегені білімнен тағардылар. Кенеге сүйіс экземплярынан сайдам кенеге қағатығар бәчәттінен күнсерін көрді. Кенеге болылағына сүйетіной бариянын ақтағысты, олен болын халбі қатысқы келді, онын болылағына 5 ырызделлағы. Станция 30 сыл тұқары әлбәк оға кәлін мұнна өрінен, сүнне өлелен бар бұты олар бары сұрыдылы, білім бар оғылы бұ бары специалистер. Оны таңын болағына өсі түріпітті бітін генерізделгі бұл бейі түріпітті біт бейі тұспытынан онына педагогты тұстарынан сұрыдылар. Жүрі күн станция педагогтары ғар өләйттері ғар республике ұлыс нағырадыларын өрілі бұғыға тұттардылар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Сағат телебидениеті, Амма. Бүгін Азия оғылыр ойнеларға сақа спортсменнері стихиляқты кітінілер. Мастардығы 200 күнігер сәтті оң ағуғын келіға, оның онтон үйе ұяғынға керістілер. Тыңағынақ күректі мүгер Юлиан Сидоров күхіл көміз, Игар Пішенников үрін көміз, Айтал Антонов барон сәметәлері ұлылар. Олаттар ұтарсачылары түхеді күстәғ болылар, ұрас қайылары қамандаға қалылар. Анғыр күші әйті кесерге дағаны. Соревнования бета далах уже Владивостока бедигар. Ну соперники были соперник трем уже кустах джандар. Бүгінгі санымыт етеннік, бігі тағарылар бұтын социалның сетімлерге сайт бұтығыр көрі құтын сөп. Үчігей өрі білері бағарабыт көрсім қадері.